Hello guys, tuni nikho hi ka bepa toh hung tou khom hon in. Chomkhat kan kihoulimpi da ham. Kihoulimpi nge o. Ahile ka be na. Nang hi Kuki le hin i chenna uva Kuki chate sunga ringa na. Gospel artist minthang khat nahi na. Chuna bana alui lang jong nahi ta na. Nan he jong mi tamtah um ding ahin, na helou jong mi ijat khat um ding ahin na. Na helou ho dingin seite. Na helou ho dinga, na min ipi ham na. Hoilai khoa na cheng ham, chule cha ijat na nei tam ti in seipeh o. I helou ho dinga hi, i het theina dinga hi, JC Haokip. Ka chenna hi D Phailen. Churachandpur. Kukiland Lamka. Kukiland Lamka ahi. Cha ijat na nei. Cha hi numei ni ka nei in. Adang hi um nai pon ahi. Kum ijat hihen tam. Khat hi a unu hi kum 6 tukum hi alhinna ding ahitan. Naonu hi kum 4 alhinna ding ahitai tukum hi. Chutile, na loinu min ipi ham le? Ka loinu hi Ngahneikip ahin, a nickname hi Hesi. Ahile, na nu min ipi ham? Ka nu min hi Nemjaning ahin. Nemjaning na? Nemjaning ahin. Ama min hi akibah piang atamin. Ahijongle, mi lui langa i nute jeh chun Nemjaning in amin hi ache thei nan, akihe thei nai. Hiche hi. Hiche hi anu chu. Hiche hi loinu. Melhoi sesel jing e. Gollhang ho, nunga ei tapoi e. Ahile aban ni cha kit tin na. Nang hi lasa minthang tah khat nahin na. La ijat na sah doh tam? La hi ka sah doh mong mong hi 30 lah. 30 lah ahi ta na. Ahile hiche 30 lah ahi na. Nang in ijat na sem a, mi sah ijat na sem ham, mi sem ijat na sah ham na het thei dem? Kei sem hi 20 lah ahinte. Oh. Mi sem hi 10 lah. Oh, ahile na. Hiche mi sem hilou a nang sem lah ahi. Ipi la chu ngai na sah pen am? Kei sem lah ahi, ngai ka sah hi, akibang soh kei in ahin. Ken ngai ka sah a, choma ka na gel pen hi min ipi gel, ipin gel hih jongle. Ken ka gel sang chu tonsot na Christa tia ka sah pen chu. Ka gel, ngai ka sah pen le ka gel thupi pen ka koi ne. Ahile hiche chu na. Chorus khat bou sei jongle nan sa thei dem? Tua kisah mo de. Sa min angai nom teitei de hin na. Sa thei tho hi. Chorus khat bou sei. Na hethem u tin guitar jong umlou na. Music jong umlou, macha umlou a, ama original mo mo ngai ni ngai diu hi, guys. Tonsot hinna Christa, tonsot hinna Christa, tonsot hinna Christa. Ale, supi ta ho. Gollhang kon khat jong pha lou le. Kei jing jong ka pha pon na. Nasa mong mong e, thi mong mong e. Asa, hitabang inam sung uva, lasa them tah inei u hi, kithangvah ti um lheh jingin. Hijeh chun sopite ho, ama JC Haokip jong YouTube channel nei in. Na YouTube channel min chu JC Haokip na. JC Haokip ahi, ka YouTube JC Haokip YouTube channel nei ahin, ama YouTube channel jong hi hung kipan thah thah. Ana kipan tho ahitai, ana mang na, ana si ahin, ana kithah sem kit in. Hijeh chun subscribe vel, ana bolpeh soh kei ute, ti chu kan tipna ahi. Na, khutia hile, ala sa ho imu jing diu ahi. Houvin a, apet pet na sa na hihen lang, album bol na ho jong le imu thei diu ahin. Ana support u tin, a channel jong. Tiu, meh thei thei ni meh piu te. Kipa me le na ka be. Na jong Pathen phatthei na boh in tin na. Dam sel sel in lang. I nam sung uva, vahchoi la tampi pi hin sa thei ding in na. Ole. Pathen in nang le na insung mipi te damtheina toh nang pui jing tau hen ole. Kipa me, kichibai te. Hinge, kichibai te. Ala, ka bol.